Lögreglan rannsakar manndráp á geðdeild Landspítala fyrr í mánuðinum. Hjúkrunarfræðingur í gæsluvarðhaldi vegna gruns að hafa átt þátt í dauða konu sem var sjúklingur á deildinni. Guðni Bergsson hefur sagt af sér sem formaður KSÍ eftir maraþon fundahöld helgina. KSÍ hefur verið sakað þöggun á kynbundnu ofbeldi leikmanna. Framkvæmdastjóri KSÍ segir að sambandið hafi brugðist þolendum. Ákvörðunin að fara var erfið, segir afgönsk kona sem kom hingað á föstudag. Hún þurfti að skilja við móður sína og systur sem hún segir skotmörk talibana, líkt og hún sjálf. Þrír hafa látist af völdum COVID-19 á Landspítalanum síðustu fjóra daga. 80 manns eru í sóttkví á Ísafirði vegna smita vestra. Fjöldi ferðamanna heldur á gosstöðvarnar dag hvern þrátt fyrir afleitt veður. Unnið að því að efla merkingar og laga göngustíga áður en vetur skellur á. Komið sæl. Lögreglan rannsakar manndráp á Landspítalanum. Kona á 60-aldri í gæsluvarðhaldi eftir að kona sem einnig á 60-aldri lést á geðdeild spítalans miðjan mánuðinn. Talið að andlát hennar hafi borið að með saknæmum hætti. Lögreglan sendi frá sér tilkynningu í morgun eftir að fréttastofa óskaði eftir upplýsingum málið. Á miðvikudaginn var kona úrskurðuð í vikulangt gæsluvarðhald á grundvelli rannsóknar hagsmuna. Rannsókninni miðar vel, segir í tilkynningunni. Margeir Sveinsson, aðstoðar yfirlögreglu þjónn miðlara rannsóknardeildar, vildi ekki segja hvort málið væri rannsakað sem manndráp af gáleysi eða ásetningi. Allar hliðar væru til skoðunar. Krufningu lokið, en niðurstöður hennar liggja ekki fyrir. Að öðru leyti vildi hann ekki tjá sig rannsókn málsins. Samkvæmt heimildum fréttastofu var konan sjúklingur á geðdeild Landspítalans við Hringbraut þegar hún lést og konan sem sætir gæsluvarðhaldi starfsmaður á deildinni. Heimildir fréttastofu herma að konan hafi kafnað og að atvikið hafi átt sér staðir í matartíma. Í tilkynningu frá Landspítala segir að spítalinn hafi tilkynnt lögreglu og landlækni andlátið. Málið sé til rannsóknar og hvorki starfsmenn né stjórnendur muni tjá sig það né staðfesta upplýsingar á meðan það til meðferðar hjá þar til bærum yfirvöldum. Ágúst Ólafsson, lögmaður fjölskyldu konuna sem lést, staðfestir í samtali við fréttastofu að hjúkrunarfræðingur hafi verið hinn handtekna. Málið sé rannsakað sem manndráp. Grunnur fjölskyldunar að ótímabært andlát konunnar hafi komið til vegna saknæmrar háttsemi starfsmannsins. Hann segir að fjölskyldan sé harmist legin en hún ætli ekki að fella neina dóma fyrir en allar upplýsingar liggja fyrir. Guðni Bergsson hefur sagt af sér sem formaður KSÍ. Knattspyrnu sambandið hefur verið sakað að bregðast ekki við ábendingum kynbundið ofbeldi leikmanna. KSÍ hefur sent frá sér yfirlýsingu þar sem þolendur eru beðnir innilega afsökunar og sambandið segist trúa þolendum. Tveir landsliðsmenn verða ekki með í undankeppni HM líkt og tilstóð, annar þeirra að eigin ósk en hinn var tekin úr hópnum. Það hefur gustað forystu KSÍ síðustu vikur en vandræði með að taka á vandamálum sem tengjast ásökunum ofbeldi landsliðsmanna tegja sig mörg ár aftur í tíman. Mál þeirra komust aftur í hámæli í sumar þegar Hanna Björg Vilhjálmsdóttir, kynjafræðingur, greindi frá því að forysta KSÍ vissi af ásökunum nauðgun og ofbeldi og sakaði forystuna þöggun, meðvirkni og kvenfyrirlitningu. Hanna Björg segir að sér séu enn að berast sögur af ofbeldi landsliðsmanna sem sýni umfang vandans. KSÍ sendi frá sér yfirlýsingu miðan ágúst þar sem því var hafnað að sambandi tæki þátt í því að þakka niður ofbeldismál og hilma yfir með gerendum. Í vikunni sagði Guðni Bergsson, formaður KSÍ, frá því í Kastljósi að sambandinu hefði ekki borist nein tilkynning kynferðisbrot. Þórhildi Gyðu Arnarsdóttur misbauð þessi ummæli og sagði sína sögu í fréttum á föstudag. Hún hefði orðið fyrir grófri kynferðislegri áreitni af hálfu landsliðsmanns. Hann gengist við brotinu og greitt henni miskabætur. Þessu hefði forysta KSÍ vitað af og haft milligöngu að bjóða henni þagnarskyldusamning. Guðni baðst afsökunar á ummælunum en þess hefur verið krafist að KSÍ taki á vandanum. Stjórnin sat á fundi lungan úr gærdeginum og fundahöld hófust að nýju í Laugardalnum í morgun. Síðdegis voru svo allir starfsmenn KSÍ boðaðar á fund þar sem nýjar áherslur voru kynntar og til hvaða aðgerða yrði gripið. Ólöf Rún Skúladóttir, fréttamaður, við höfuðstöðar knattspyrnusambandsins. Ólöf, þetta hafi verið viðburðaríkir dagar hjá KSÍ undanfarið. Já, óneitanlega. Það hefur verið stormasamt íslensku knattspyrnuhreyfinguna upp á síðkastið.
Því verður ekki neitað. Við náðum tali af framkvæmdastjóra KSÍ, Klöru Bjartmars, rétt undir fréttir. Hvers vegna Guðni að segja af sér? Já, það náttúrulega Guðni fullfærum að svara fyrir sjálfa sig, en hann tók það ákvörðun í dag að stíga niður og stóli formanns KSÍ. Og það í kjölfar þeirra ásakana sem beinst hafa sambandunum. Og með því að axla þá ábyrgð að við hefum getað gert betur, það alveg ljóst. Hvað þarf að gerast til að fólk fái tiltrú á stjórn KSÍ að nýju? Þarf á einhvern hátt að uppræta einhverja menningu eða ómenningu sem hefur viðgengist? Já, stórt spurt. Ég held að sé alveg ljóst að við þurfum að taka verulega til hjá okkur. Við þurfum að hlusta og við þurfum að læra. Við erum nokkuð góðið því að skipuleggja fótbolta okkar einviti, en það alveg ljóst að okkar þekking og okkar kunnátta í þessum málaflokki ekki nógu góð og við brugðumst þolendum og við erum alveg skýr í því og við göngumst við því að við gerðum ekki nógu vel, við brugðumst þolendum. Hefur KSÍ haft aðkomu að einhvers konar sátt eða samkomulagi milli brotaþola og brotamanna í gegnum tíðina? Ekki svo ég veit til. Hvað með kröfu þagnarskyldu eða greiðslu miskabóta? Ekki sem ég veit til. Tveir varaformenn KSÍ hafa tekið við keflinu af Guðna Bergssyni sem hættur. Borghildur Sigurðardóttir annar þeirra. Hvað var til þess að KSÍ áttaði sig á því að þið hafið brugðist þolendum? Við náttúrulega áttum okkur á því bara þegar að þessi mál fara að líta dagsins ljós. Það var ekki vitneskja til staðar og þegar að svo orrahríð kemur svo í kjölfara yfirlýsingar sem við sendum að þá sáum við að við fórum ekki með rétt mál. Þannig að það í raun og veru vissum við á því þá eða gerum við okkur ljóst. Verður gerð breyting á landsliðshópnum? Já, það búið að staðfesta það. Það verður gerð breyting. Og Arnar mun tilkynna það, hann nýlendur og var kominn hér í hús klukkan 4 í dag. En já, það verður gerð breyting. Hversu margir verða teknir úr liðinu? Það verður breyting að það verða 2 nöfn sem verða ekki með, sem að voru tilkynnt. Það er ekki hins vegar þar með sagt að þau hafi bæði verið tekin úr liðinu. Menn gerðu sína ráðstafinu líka. Viltu gefa okkur nöfn þessara manna? Nei, ég verð að gefa þjálfaranum svigrúm núna til þess að ákveða hvar hans næstu skref. Hann velur liðið, hann þarf að fá bara smá næði og hvað er hann að fara að gera í staðinn? Það er eiginlega það. Kæra þakkir fyrir þetta. Ætli við segjum þetta ekki gott héðan úr suddanum í Laugardalnum í dag. Já, takk fyrir það, Ólöf Rún Skúladóttir. En þá út í heim, Bandaríkja her gerði í dag drónaárás á bifreið í Kabúl í höfuðborg Afganistan. Bandarísk stjórnvöld segjast hafa verið að koma í veg fyrir aðra hryðjuverka árás á flugvellin. Bíllinn hafi verið á leiðinni þangað hlaðin sprengiefni. Enn verið að flytja fólk frá Afganistan í kappið við tímann. Á þriðjudag lokast loftbrúin en þá eiga erlend herlið að vera farin úr landi samkvæmt samkomulagi við Talibana. Að minnstakosti 170 almennir borgarar fórust í árásinni sem var gerðið flugvöllin á fimmtudag og 13 bandarískir hermenn. Afgönsk kona sem nýkomin til Íslands segir það erfiða ákvörðun að flýja land og skilja við móður sína og systur sem séu í bráðri hættu undir stjórn Talibana. Konan sem við skulum kalla Roshan kom til Íslands ásamt eiginmanni sínum og tveimur börnum á föstudag. Hún vill hvorki sína andlit sitt en láta nafn síns getið þar sem hún óttast mjög örlög foreldra sinna og systkina sem enn eru í Afganistan. Talibanar náðu völdum í Kabul þar sem Roshan bjó fyrir tveimur vikum. And they were everywhere. They're everywhere. They're just searching the houses, every house that they have the information that there's a person or a woman or a man that they were working through the United States governments or other the foreign countries. They were just
and trying to find them and the situation was very horrible. Fólk leitaði í örvæntingu eftir felustöðum, sjálf flúði hún til fjölskyldu sinnar daginn eftir og hafðist við í kjallaranum dögum saman. Even there was also the situation was bad because one night we were in the basement, there was a lot of gunfires and the our family that was came and said that the Taliban is coming and inside the one of the houses of our their neighbors and they were searching for someone who was working for the government and he was a soldier and they killed him. In his own house. Roshan stundaði nám við Jafnréttisháskóla Sameinuðu þjóðanna á Íslandi fyrir nokkrum árum. Irma Erlingsdóttir, forstöðumaður skólans, hafði samband við hana til þess að athuga hvernig henni reiddi af. Þá bað Roshan hann aðstoð við að komast burt og það bar árangur. En þótt Roshan hafi viljað komast burt var þessi ákvörðun ekki auðveld að kveðja sína nánustu fjölskyldu og vita ekki hvort eða hvenær þú sér þau aftur. Hún hefur gríðarlegar áhyggjur á móður sinni og systur sem báðar störfuðu fyrir stjórnvöld og voru virkar í réttindabaráttu. It was a little bit nervous time because I didn't know what to do because it was too soon. In the morning I send my documents and the evening they want me to take my luggage and go to the airport. Yeah. I didn't have any another way. In this case I decided to leave. Erfiðasti hluti ferðalagsins til Íslands var ferðin á flugvöllin í Kabul. Þau voru stoppuð af talibunum oft á leiðinni en komust svo loks að hliðinu á flugvöllinum þar sem bandaríski herinn stóð vörð. Then I called the Icelandic person who was a very kind man and he get out from the airport to get us. If he didn't do that, we couldn't enter the airport. Þau dvelja nú í sóttvarnarhúsi í Reykjavík og Sjan segist glöð að hafa komið börnum sínum í öruggt skjól. Hún óttast hins vegar framtíð ættingja sinna og annara afgana undir stjórn Talibana sem óskrifað blað. Konur höfðu engin réttindi undir þeirra stjórn síðast og Roshan ekki vafa að sagan endurtaki sig. This is my message to all of the nations that do something for our country, do something for those women who was working for the foreign countries. And now they are in danger, yeah. Einn lést á Landspítalanum á síðasta sólarhringu vegna COVID. Þetta þriðja andlátið á fjórum dögum og það þriðja í þessari bylgju faraldursins. Alls eru 33 látnir vegna faraldursins hér á landi frá upphafi. Á Ísafirði eru 80 í sóttkví eftir að tveir nemendur grunnskólans greindust með veruna. Sjúklingurinn sem lést af völdum faraldursins á Landspítalanum í gær var á áttræðisaldri. Þeir sem létu síðustu daga voru á 60s og 70s aldri, annar þeirra bólusettur en hinn ekki. Þeir tveir sem létust fyrir í vikunni voru erlendir ferðamenn samkvæmt upplýsingum frá landlæknisembættinu. 51 koronaveirusmit greindist innanlands í gær. 31 smit var utan sóttkvíar við greiningu en 20 voru í sóttkví. Tveir eru nú á gjörgæslu. Nú eru 844 í einangrun með virt smit og fækkar þeim nokkuð á milli daga. 1817 eru í sóttkví. Alls eru 15 á Landspítala vegna COVID-19. Tveir nemendur við grunnskólan á Ísafirði hafa greinst með koronaveiruna. Einnig greindust tveir starfsmenn hraðfristihúsins Gunnvarar með veiruna fyrir helgi. Annar skipverji á togaranum Páli Pálssyni. 80 nemendur og starfsmenn eru komnir í sóttkví eftir að smitin greindust í grunnskólanum á Ísafirði. Þau tengjast áhöfninni á Páli Pálssyni, allir nemendur fyrsta bekkjar skólans og meiri hluti nemenda í öðrum bekk eru í sóttkví auk nokkurra starfsmanna skólans. Fjöldi fólks á Ísafirði einnig smitgát af þessum sökum. Fólki má sækja vinnu og þarf að viðhafa sérstaka aðgát en ekki skikkað í sóttkví. Maðurinn sem lögreglan skaut á við Dalsel á Egilsstöðum á fimmtudagskvöld á Batavegi. Hann kominn af gjörgæslu og á almenna deild á Landspítala. Rannsókn málsins stendur enn yfir og í algjörum forgangi hjá embætti héraðssaksóknara. Maðurinn var skotinn af lögreglu eftir að hann hleypti af vopnum sínum á lögreglumenn og nærliggjandi húsi í götunni. Rannsókn saksóknara beinist bæði að athæfi mannsins og hvort lögregla hafi staðið rétt að málum í aðgerðum sínum.
Reiknað með að fellibylurinn Ida komið inn á suðurströnd Bandaríkjanna í kvöld. Ida náði styrk fjórðastigs fellibyls í morgun og yfirvöld vara við að hún verði sterkasti fellibylur sem fer yfir Louisiana ríki frá því miðja 19. öld. Ida fór yfir Kúpu og skildi eftir sig talsverða eyðileggingu í norður hluta landsins en ekki hefur verið tilkynnt mannfall. Búist við að Ida nái landi í Bandaríkjunum miðnætti að íslenskum tíma. Síðustu daga hafa þúsundir íbúa í Louisiana ríki lagt á flótta. Don't drive unless you have to once the weather gets bad. When there's water on the road and you're not 100% certain you know exactly how deep it is and what the current is, do not drive through it. Turn around. Don't drown. Follow the guidance from local authorities. And if you have to move to shelter, make sure you wear a mask and try to keep some distance because we're still facing a highly contagious Delta variant as well. Stikur verða hugsanlega búnar ljósum til að leiða ferðamenn úr villum við gosstöðvarnar í vetur. Mikil umferð við þær alla daga þrátt fyrir takmarkað skyggni. Þannig var það líka þegar fréttastofa fór þangað í síðustu viku. Það hefur verið lítið að sjá og vefmyndavélum af gosstöðunum undanfarna daga. Einfaldlega því hér nánast ekkert skyggni. En þrátt fyrir það hér alveg ótrúlega margt fólk. Þátti 300.000 manns hafa skoðað gosið og jafnan yfir 1.000 manns á dag þegar veðrið gott. Eins og erum við núna, svarta þoku og ég efast að sé virku núna og það ekkert skyggni, en það stoppar ekki fólk frá því, það vill bara komast hérna upp yttir og labba hérna upp úr öllu. Það 90% útlendingar sem eru núna, við verum átt okkur á því að þau hafa takmarkaðan kannski tíma á landinu og það setur meiri pressa á þau að fara þó að veður sé ekki gott. Og við mælum alls ekki með því að fara í göngu í svona veðri. Wir haben wirklich die Reise komplett durchgeplant, noch mit Familienbesuch und daher sind wir heute trotz Wetter hergekommen. Björgunarsveitin Þorbjörn aðstoðaði fyrir vikunni fólk sem hafði villst í þokunni. Sveitin þarf reglulega að svipast þar eftir fólki. What have you seen today? Nothing, it's a lot of fog. Yeah, you don't see that much. Why did you just decide to come today? Well, because we've got one more day, so on the plan to go. I think the weather's even worse tomorrow, isn't it? So it was last chance. Undanfarið hefur verið unnið að því að bæta aðstæði við gosstöðurnar til að tryggja öryggi göngufólks. Við ætlum að bæta gönguleiðirnar, bæta stikun, það líka verið að hugsa að setja jafnvel ljós á stikunnar, þannig að fólk sem á ferðinni í þoku eða myrkri snjókomu, að það verið greinilegri gönguleiðirnar. Þá á að reyna að efla landvörslu og auka vöktun lögreglu. Björgunarsveitar menn hafa ítrekað þurft að aðstoða slasaða göngumenn hér við uppgönguna á Langahrygg. Það fór svo að þeir komu fyrir þessu langa reipi vegförundum til aðstoðar. Nú hins vegar unnið að því að finna varanlegri lausn. Bú að hanna gönguleið upp Langahrygg og áætlað að hefja framkvæmdir á næstu dögum. Náðu þessu fyrir veturinn? Já, já. Það nógu tími til stefnu. Við munum hafa þetta klárt þegar það að kemur. Fjögur ára rithöfundur hélt útgáfuhófum helgina í tilefni að fyrstu útgáfu bókar sinnar. Systkina samstarf og framtakssemi móður var til þess að bókin kom út. Ævintýri músadrekans er saga litla mús sem langar til að verða stærri. Höfundurinn heitir Gunnar Elís Ólafsson og yngstur níu systkina. Bókin kom til í tengslum við uppeldisfræði áfanga hjá systur hans. Hún átti að setja saman bók, bæði að skrifa sögu og teikna myndir. Hún var ekki vandræð með myndskreytingarnar, en sagan lét á sér standa. Hvað sagan þín? Það drekar var einn og einn drekjumús, þá breytir því mús, en það einn köttur. Í sögun líka, þannig að það köttur, mús og dreki, og hvað gerist? Drekunum ætlar ekki að borna, ætlar að honum verið bara að hjálpa henni og breytist í ekki að borðana og leifinu bara vera dreki. Og verður hún þá drekamús eða hvað gerist eiginlega? Nú er drekamús. Ég var svolítið hugmyndalegs upprunalega, þannig að meðan ég var að passa sískinni mín, þá ákvað ég að spyrja því hvort þú geti sagt mér sögu og þaðan kom þessi. Af því að hann yngsta sískinni, þá einhvern veginn kom þetta litla, hugmyndinu það að lítil mús vilja vera stór og upplifði síðan að hún sem vill bara frekar vera, hún sjálf lítil. Mér hætti bara að passa svo vel við, það bara einhvern veginn alveg bara smalt saman. Þá veðri.
Hámark hiti dagsins mældist tæp 21 gráða og var þá Neskaupstað. En búast má við álíka hámarkshiti muni mælast austanlands á næstu tveimur dögum. Fjöldi daga með hámarkshita yfir 20 stigum nú farin að nálgast 60, en fyrra met var 55 dagar frá árinu 2010. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar á loknum íþróttum. Helga Margrét Höskuldsdóttir sér þær í kvöld. Róbert Ísak Jónsson, sundmaður og Bergrún Ósk Aðalsteinsdóttir, frjálsíþróttakona, kepptu á Ólympíumóti fatlara í Tókíó í dag. Spennandi leikir voru á dagskrá úrvalsdeildar karla í knattspyrnu. Víkingur gat komist í toppsætið með sigri á FH. Þriðja umferð kláraðist í ensku úrvalsdeildinni og Íslandsmeistarar voru krýndir í frisbeególfi. Þetta og fleira til í íþróttum hér rétt á eftir. Þá komið að því að rifja upp helstu atriði frétta. Lögreglan rannsakar manndráp á geðdeild Landspítala fyrir í mánuðinum. Hjúkrunarfræðingur í gæsluvarðhaldi vegna gruns að hafa átt þátt í dauða konu sem var sjúklingur á deildinni. Guðni Bergsson hefur sagt af sér sem formaður KSÍ eftir maraþón fundahöld helgina. KSÍ hefur verið sakað þöggun á kynbundnu ofbeldi leikmanna. Framkvæmdastjóri KSÍ segir að sambandi hafi brugðist þolendum. Ákvörðunin að fara var erfið, segir afgönsk kona sem kom hingað á föstudag. Hún þurfti að skilja við móður sína og systur sem hún segir skotmörk talibana, líkt og hún sjálf. Þrír hafa látist af völdum COVID-19 á Landspítalanum síðustu fjóra daga. 80 manns eru í sóttkví á Ísafirði vegna smita vestra. Og fjöldi ferðamanna heldur á gosstöðvarnar dag hvern þrátt fyrir afleitt veður. Unnið að því að efla merkingar og laga göngustíga áður en vetur skellur á. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á rúf appið. Þessum fréttatíma lokið. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verið sæl. Á rúf í kvöld. 690 Vopnafjörður íslensk heimildamynd tengst íbúa við heimabæinn sinn og sjálfsmyndina sem samofin firðinum. Fjölskyldubönd spennuþáttaröð í 8 hlutum frá BBC eiganda fjölmiðlaveldis og brotna fjölskyldu hans. Óbeislu fegurð margvelunu tyrknesk kvikmynd 5 ungar munaðalausa systur sem alast upp hjá ömmu sinni og frænda. Blástu burt reykinn með Nikotinell. Nikotinell í bláu pakningunum. Við erum ekki að selja bara einhverja steypu. Við seljum gæðasteypu. Steinsteypan. Við framleiðum steypu. Það tekur örfáar mínútur fyrir fyrirtækið að koma í viðskipti í Landsbanka appinu. Þannig færðu strax betri yfirsýn yfir fjármálin.